Homme hommikul on Terevisioonis külas peaminister Jüri Ratas ja me katsume tuua selguse majja, mis lugu nende pensionide maksustamisega siis õigupoolest tegelikult on. Lisaks räägime ka sellest, milline peaks olema üks tööõpetus moodsas Eesti koolis ja veel lisaks kohtume ka ENSV seriaali staaridega. Terevisioon alustab 5 minutit enne kella 7.